Sì! Vai! Ocio che se copa! Vai! Vardalo, ocio deso! Sì! Sì! Ferretti fa do gol! Ferretti fa do gol! Ferretti fa do gol! Vai, vai, vai! Col falo pure, col falo, col falo! Ammonito. Quindi recriminerà. Verde! Oh, caso, ci voleva tanto, butar su la porta, no?